Ekor laçi docor foñsa. Beci lalos goille añçá lot no fa. Age nizor górot serak do, baade mosjidot diyo. E hotá hoiyí de iín añára Inglicot banaitó mone hoó de óile aijjar video gán tuáñralla. Eilla añí 15 wán proverbs ainní, ziín niki añárar day to day life or mazé beci estemal ó de eilla. Onora video gán cúruttu céc foijjonto táiban, take onora hotá iín zanit faron. Hello dear my viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Usman Ghani, your English trainers. Today in this video, we are going to learn 15 proverbs which are so essential for our day-to-day life. So, before going to start this lesson, please do subscribe my channel to hit the bell icon to get all notifications from my latest content. So, without wasting time, let's get started. Añára saiyum de aijja keén hoilé useful English proverbs, ziín niki beci estemal ó de eilla hodin English proverbs. Ek nombor mazé asé de, becor lalos goille añçá lot no fa. Eilla hotá hoó de yiánor añára Inglicot hoiyum de hoilé grasp all, lose all. Mani óilde becor lalos goille añçá lot no fa. Eilla zibá niki ek goli ka do shikar, eilla ekkán hotá no hoó, ek gottir loiyóre duwa cikar goijjé diya, Rohingya hotá toile. Eilla hotá hoó de yiánore hoó de kill two birds with one stone. Ek tir loiyóre duwa nicana. Eilla tin nombor mazé de imandari hoó de yián ekkán bálai torika. Yiánore hoó de honesty is the best policy. Honesty is the best policy mani imandari hoó de yián ekkán bálai torika. Eilla sair nombor mazé hoó de somor bondú hoó de íba uggwá prakritik bondú. Yiánore Inglicot hoó de a friend is need is a friend indeed. A friend is need is a friend indeed. Mani óilde bifotor bondú hoó de íba uggwá prakritik bondú. Eilla fañs nombor mazé asé de nizor górot serak do. Nizor górot serak do hoó de yiánore Inglicot hoó de oil your own machine. Oil your own machine mani age nizor górot serak do. Eilla só nombor mazé asé de somoi ar zuar honíkkalla ofekká no gore. Somoi ar zuar honíkkalla ofekká no gore. Tóile time and tide wait for none. Time and tide wait for none. Yar baade asé de mani sut dáile buddí bare. Hotá eilla ekkán no hoó, yiánore hoó de after death comes the doctor. Yián eilla hoó, after the death, yián mazé uggwá the yó dile fariba, no dile fariba. Mane after the death comes the doctor. Sut dáile buddí bare. Eilla ancto nombor mazé asé de oti salakor golai dori. Oti salakor golai dori. Eilla hotá hoó de yiánore hoó de too much cunning overreach itself. Too much cunning overreach itself mani oti salakor golai dori. Eilla no nombor mazé asé de ekká gorí fonná foron hoó de yián ekkán beci muskil, beci musibotta jinis. Ekká gorí fonná foron hoó de yián ekkán beci musibotta jinis. Yiánore hoó de a little learning is a dangerous thing. A little learning is a dangerous thing. Yar baade asé de 10 nombor mazé zeçé ekkán arzu asé, eçé ekkán hámaka ufai ó. Zeçé ekkán icca tákibo, eçé hámaka ufai ó. Yiánore hoó de where there is a will, there is a way. Zeçé ekkán arzu táibo, icca táibo, eçé hámaka ekkán torika táibo, eçé hámaka ekkán faida táibo. Héen hoó de. Tóile 11 nombor mazé asé de dukkór for cúk aiyé. Hotá eilla no hoó, yián inore hoó de after cold comes the doctor. Mani óilde duk zai baade cúk aiyé de. Eilla 12 nombor mazé asé de ekor laçi docor fuñza. Ekor laçi docor fuñza hoó de íbare hoó de ten's walking stick is one bundle. Ten's walking stick is a one's bundle. Ekor laçi docor fuñza. Yián. Eilla 13 nombor mazé asé de tiañ hamon cúza no. Tiañ hamon hoó de yián asan no. Eilla hotá hoó de yiánore hoó de money doesn't grow on tree. Money doesn't grow on tree mani óilde tiañ hamon cúza no. Eilla 14 nombor mazé asé de cíkka hoó de yián uggwá fiçót dañrar hólar mesal. Cíkka hoó de íba uggwá fiçót dañrar hóla, héen hoó de. Education is the backbone of the nation. Education is the backbone of the nation. Cíkka hoó de íba uggwá fiçót dañrar hóla. Eilla 15 nombor mazé asé de musibotor thaimor mazé kiyór kiyó no. Musibotor thaimor mazé kiyór kiyó no. Íbare hoó de a man is a no man. A man is a no man. Sorry, a man is no man. Yátoba is a no man. Hoi fariba, no problem. Mani óilde musibotor thaimor mazé kiyór kiyó no. Hás gorí 15wán proverbs iín onora buzí faijjón buli acá gorí. Iín hono daily useful sentence no, iín hodin proverbs ziín niki añára day to day life or mazé aksar use gorí. Onorattú zodi eilla proverbs iín gom laiggé dé óile video gán hámaka share goríba, táke tuáñrar dhoil bái beggúne zanit fare fán. Hás gorí aijjar sobok óilde eddur.